โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baˬ ve ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ gu heh taˍ loˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ leh, 15 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ mehˍ. 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh, 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน ka leh, yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti hk'a peu-eˬ 5199 kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรประชาชน ka k'ai leh le nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn te kaꞈ lehˬ, ศูนย์ดิจิทัลชุมชน k'oˆ ve 1722 kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ le le hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ไปรษณีย์ kanˉ te kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo 1200 kaꞈ ceˇ mehˍ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารออมสิน ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 1047 kaꞈ teˇ kaꞈ le le k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ ธ.ก.ส. k'oˆ ve 1238 kaꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ve awˬ lawn maˇ na cehˬ leh na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o, สายด่วนดิจิทัล k'oˆ ve naˍ baꞈ mehˆ 1114 mehˆ le chi ve htaꞈ nawˬ hui te k'ai leh na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ taˍ ve awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baˬ ve โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.